Wa ala anna salahal qalbi aula wa ahra min salahil ajsad, li anna fasadal ajsad akhiruhul maut, wa fasadal qulub akhiruhun narul jahim. Hikmah ini juga membangunkan kita bahwa baiknya hati, nah, sihatnya hati lebih utama dari baiknya, sihatnya tubuh. Lebih utama. Karena rusaknya tubuh itu akhirnya mati. Tubuh kita nih bapanyakit, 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 akhirnya mati. Nah, habis sakitnya. Sedangkan rusaknya hati, nah, itu akhirnya kada mati, tapi menuju neraka jahanam atau neraka jahim. Nah, orang yang tubuhnya penuh dengan penyakit, mati. Ujung-ujungnya mati. Tapi kalau orang yang hatinya sakit, akhirnya hatinya mati, nah, akan berlanjut kepada neraka jahim. Nah, oleh karena itu, menjaga kesehatan batin, kesehatan hati, nah, lebih dipentingkan dari menjaga kesehatan tubuh. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Contoh kita puasa. Nah, puasa itu kita menyiksa zahir, menahan makan, nah, menahan minum, dan lain-lain. Ini menyiksa zahir. Tapi dilakukan itu untuk apa? Untuk kesehatan batin, kesehatan hati. Karena dengan puasa itu, nah, hati kita bisa menjadi lebih sihat, hati kita bisa menjadi lebih baik. Nah, ini menunjukkan bahwa tuntunan agama menjaga kebaikan hati lebih diutamakan dari kebaikan jasmani atau tubuh. Fa ilaju amradil qulub ahammu min ilaji amradil ajsad. Maka mengobati penyakit-penyakit yang ada di dalam hati itu lebih penting daripada mengobati penyakit-penyakit yang ada di tubuh kita. Mengobati penyakit-penyakit hati itu diutamakan, didahulukan daripada mengobati penyakit-penyakit yang ada di tubuh kita. Kenapa alasannya? Li'anna maradal qalbi yadurrul abda fi dinihi wa fi akhiratih. Karena penyakit hati itu merusak hamba, baik agamanya dan akhiratnya. Bila hati rusak, otomatis agamanya rusak, agamanya rusak, akhiratnya berarti, nah, celaka. Wa amma maradul ajsad falaisa yadurrul insan illa fi dunya. Sedangkan penyakit tubuh tidak membahayakan manusia kecuali di dunianya. Nah, penyakit tubuh itu kada membahayakan kita kecuali hanya dunianya. Ditambah lagi keuntungannya, sakit tubuh ini bisa membawa pahala kalau kita bisa menyikapi dengan sabar dan ridha kepada ketentuan Allah. Orang yang berpenyakit tubuh nih, itu hanya yang terganggu urusan dunianya. Tapi kalau dia sabar, ridha, jadi pahala. Nah, kalau orang berpenyakit hati, kada akan bisa menjadi pahala. Makin sabar, makin kada baik. Orang berpenyakit hati, sabar inya kada diubatinya, makin banyak dosanya. Kalau orang penyakit tubuh, nya sabar aja. Sakit, sabar, sakit, makin banyak sakitnya, makin banyak pahalanya. Nah, kalau orang penyakit hati, makin banyak penyakitnya, makin banyak dosanya. Nah, oleh karena tadi, menjaga kesehatan batin, kesehatan rohani itu lebih utama daripada menjaga kesehatan jasmani ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa amradul qulub, bermula penyakit-penyakit hati. Mun penyakit tubuh ini kan macam-macam, ada nang luar, ada penyakit dalam. Gatalan, penyakit zahir. Panau, penyakit zahir. Nah, penyakit batin, penyakit dalam, usus buntu, ginjal, dan lain sebagainya. Nah, itu penyakit zahir. Ini urusan kedokteran ini. Wa amradul qulub, penyakit hati itu macam apa? Contohnya karriya, seperti ria. Nah, ria ini penyakit hati. Ria ini artinya seseorang melakukan ibadah untuk dipuji oleh orang lain. Nah, melakukan satu ibadah untuk dihargai oleh orang lain selain Allah. Nah, ini ria. Jadi apabila kita ini beribadah selalu minta nilai orang lain, minta puji orang lain, minta hormati orang lain, berarti kita ria, berarti hati kita ada penyakit yang mesti segera diobati. Wal kibri, kesombongan. Bila mana hati kita ada merasa lebih mulia dari siapa pun, berarti kita sombong. Bila mana hati kita ada merasa lebih mulia, lebih takwa daripada orang lain, berarti kita sombong. Dan itu penyakit hati. Wal bukhli, kikir. Kada mau mengeluarkan harta di jalan Allah. Nah, kada mau, enggan hatinya mengeluarkan harta di jalan Allah. Jalan Allah ini artinya yang sifatnya pahala. Membantu orang itu jalan Allah. Maulah masjid, bangun masjid, jalan Allah. Nah, silaturahmi, nah, memberikan sumbangan itu menggunakan di jalan Allah. Nah, wal bukhli, bakhil. Hatinya itu enggan mengeluarkan harta di jalan Allah. Nah, bila mana macam itu, berarti hatinya ini ada penyakit. Wasyuhhi, syuh. Syuh ini lebih jahat lagi daripada bakhil. Kalau bakhil itu, nah, bakhil itu biasanya seseorang kada mau mengeluarkan hartanya. Tapi kada masalah kalau orang lain yang mengeluarkan hartanya. Nah, ini bakhil. Yang penting ampunnya jangan keluar, ampun orang biar aja keluar terus, kada apa-apa. Nah, ini bakhil. Kalau syuh ini, inya kada kapingin, kada handak mengeluarkan hartanya dan kada katuju orang mengeluarkan hartanya. Ini biasa umumnya banyak berlaku lin nisa, perempuan-perempuan. Ini banyak perempuan-perempuan nih nang bacari laki. Si laki menggunakan duit di jalan Allah, kada katuju si bini nih. Duit saurang kada. Nah, jadi laki sosial kada katuju, apalagi dirinya saurang kada katuju. Nah, ini banyak di kalangan bini-bini nang syuh nih nih. Sudah saurang pamalar, laki sosial ditangati. Ini banyak yang terjadi. Nah, mestinya kalau laki itu sosial, didukung, dapat pahalanya. Kada mau saurang jua duitnya. Ini kada ditangati. Jangan sagan ninggali anak, jangan sagan ninggali itu. Nah, amun tantu kawa meninggali. Nah, jadi syuh ini kalau ada dalam diri, ini penyakit hati. Wal hasad, dengki, wal hiqid, nah, dendam, wa itsarid dunya alal akhirah, mengutamakan dunia atas akhirat. Nah, ini contoh-contoh penyakit hati. Nah, kaya tadi jua, di awak kita ada penyakit paru-paru, ada penyakit jantung, ada penyakit lambung, macam-macam, ada rematik, asam urat. Nah, ini penyakit hati macam-macam jua. Macam-macam jua. Takana komplikasi, bakiamat sudah ini. Mana dendam orangnya, mana pahirian, mana penyumbungnya pulang. Nah, ini komplikasi. Ini opname ini. Ini opname kada kawa. Wa tu'rafu amradul qulub, dikenal penyakit hati itu indikasinya. Nah, hati kita ini berpenyakit atau kada? Kadang-kadang orang sumbung itu kada menyadari dirinya sumbung. Tuh. Orang yang ria kadang-kadang kada menyadari bahwa dia itu ria. Orang kikir kada menyadari dia kikir. Nah, untuk itu diperlukan ada tanda-tanda yang menunjukkan penyakit hatinya itu. Wa tu'rafu amradul qulub, dikenal, diketahui penyakit hati itu pertama, bitakasul anit taat. Nah, malas berbuat taat. Kulir, nah, berbuat taat itu. Kulir berbuat taat. Padahal kadada halangan, kadada rintangan. Jakanya sembahyang tuh dua rakaat tuh kadada halangannya, kadada rintangannya. Orang bangun tengah malam tuh melihat main bola. Ini pukul 2, pukul 3 subuh kena kada ke masjid lagi tuh. Nah, jaka pukul 2, pukul 3 tuh ada sembahyang dua rakaat, empat rakaat, tapi kada kawa. Nah, takasul anit taat, malas. Berarti ada penyakit hati tadi. Ima sumbung kah, kikir kah, dendam kah, apakah? Malas daripada taat. Nah, wa tulil baqa fid dunya. Tandanya orang penyakit hati lagi antara lain, nah, dia mengingini umur panjang sepanjang-panjangnya di dunia ini. Inya handak panjang umur, takutan lawan kematian itu. Nah, ini tandanya orang ada penyakit hati. Jadi apabila melaksanakan sunnah-sunnah Nabi itu kita malas, sembahyang berjamaah malas, membaca wirid malas, sembahyang duha malas, apalagi tahajud malas, witir malas, itu sudah jelas menunjukkan bahwa ada penyakit dalam hati. Bila malas aja tapi tagawi aja, berarti penyakitnya kada terlalu berat nih. Nah, inya malas tahajud, cuma tahajud aja, cuma berat kayak itu nah. Nah, ini masih ringan penyakit. Tapi kalau kada kawa sama sekali, nah ini berat. Mungkin ada sumbungnya nang berat, riaknya nang berat. Ibadah itu kita kadang-kadang bisa berat, nah, bisa ringan. Bisa ada gairah, ada rajin. Ada yang malas, nah. Jadi selama ibadah itu kita bersemangat, selama ibadah itu dilakukan dengan rajin, itu menunjukkan bahwa hati kita sihat. Hati kita sihat. Kalau ada penyakit, penyakit ringan. Penyakit ringan. Jadi wa tu'rafu amradul qulub, dikenal itu penyakit hati tadi dengan takasul anit taat, malas daripada taat, wa hubbi tulil baqa fid dunya, kepingin panjang hidup dalam dunia, wa asbahi dalik, dan seumpama demikian, min awsafil mu'ridin anillahi ta'ala, daripada sifat-sifat orang yang berpaling dari Allah Subhanahu wa ta'ala.